Hello everyone, aini mung khe Pinky Chakma. All Tripura Molsom Dophani kaisa Sengkrak Mela eba festival state level bai songchajak. Phainai bwskang 28 January 2025 bisio kaisa kotor sengkrak ter wngnai thangwi tongo tei angbo aro perform khaina bagwi invite mankha tei Molsom Dophani Rai tei MDO joto committee leaders rokno hambai mario. Ano norokni Molsom Dophani sengkrak tero ano ani khorang bai rwchapjak norokni stage sakao rwchap rina bagwi ano sep rilaimani belai paiphlaiya hambai. Ang phai tongo bwskangni, ang phai tongo norok bai malaina bagwi bwskangni 28 January Killa Atharbula Manitang kamio norokbo ang bai malai phainai hinwi ang kha khaio. Hambai. Hello friends, me FM Bru, I'm coming for live show on 28 January at Killa Atharbula Manithang Kami on an occasion of Molsom Sengkrak Festival. So, I wish you'll enjoy well. You're welcome. We'll also be coming, and I would really like to thanks the Molsom Sengkrak Festival community and the committee itself for inviting me for this beautiful occasion. I'll be first time visiting this. Hope we'll enjoy well. We'll meet there. Thank you.